Olin natukene üle aasta vana, kui tegin omal käel esimest korda tutvust loodusega. Elasin pealinnas, kuid nädalavahetusel käisime maal, kus meil oli metsa sees vana metsavahi maja. Pea igal nädalavahetusel sõitsime perega maale. Seal oli tore. Mul oli suur liivahunnik, suur plats jooksmiseks, tiik, kus sai sulistada, kord toimetasid vanemad oma pead. Tulin vanemate juurde. Nemad vaatasid, et mul on suu punnis. Küsisid midagi. Ma ütlesin punnist põsked, aga... Küsiti, mis mul suus on. Ma tahtsin neist kaugemale minna, et nad mind ei segaks, kuid nad tulid mulle järgi. Minu suust kostus vaid klõbinat ja vastusena mõminat. Mis sul suus on, küsiti uuesti. Vastuseks tuli mõmin, mis järel öeldi mulle, tee suu lahti. Mina raputasin pead. Kästi jälle suu lahti teha. Ei tahtnud ma kuidagi suud lahti teha, sest suus olid maailma parimad murult kokku korjatud elusad teod. Nii mõnus oli neid lutsutada. Ema isa käskisid kohe teod suust välja sülitada. Sülitasin siis paardigu välja ja tahtsin jooksu pista. Ema isa küsisid, kas nüüd on suu tühi? Ütlesin, Üsna nõudlikul häälel kästi suu tühjaks sülitada. Loomulikult ei tahtnud ma heast ja paremast loobuda. Lõpuks pidid nad teod suust välja kookima. Mul võis neid suus olla korraga oma 6-8 tükki. Sellise toreda loo on kirjutanud Iris Jürgenson Tartumalt.